Tuzingka kan dihlak thlarau thazaang lakṭinak ah cherhchan ka duhmi Pathian biathiang hmun hnih ah a si. A hmunkhatnak phungtluk bia dal 14 caang 30 le caang linak, phungtluk bia dal 14 caang 30 le caang linak. Miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. A hmun hnihnak ah kaa thimmi Amos cauk chungin a si. Amos dal nga caang 20 le caang khat in a tanglei ka rel lai. Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan thonglawi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Pathian nih kan zapi caah thlua kan chuahpiak ko seh. Paul bia in kan chim ahcun atu bantukin kan minister pakhat a si ve tiin ka cungah HBC Khrihfabu nih dawtnak nan hun parter i nan hun langhter i tu bantukin amah Pathian biathiang phuannak caanṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu senior pastor in pastor vialte le hruaitu kan pale nan dihlak cungah lawmhnak nganpi ka ngei ti kha lunglawmhnak langhter hmasa ka duh. Hi bantuk caan nan ka thiah hi keimah nan ka dawt lawng zong si lo, kan Khrihfabu hrimhrim kha nan kan dawt ruangah a si ti ka hmuh caah Khrihfabu aiawh zong in lunglawmhnak langhter ka duh. Kan Khrihfabu cu kan associate senior nih a chim bantukin HBC le Zion nih dirkamhmi hruaimi a si. Thonghnih le kum 19 a dongh lei ah khan biakinn cu kan lim i thonghnih le kum 20, thonghnih le 21 vui hnih tiang luh kan i tim nain COVID zawtnak ruangah siseh kan ram sining ruangah caan aa rem lo i laimi ni 22 May ni 22 hmaizerh hi luh kan i tim. Cu chung zongah kan nu le kan pa hna EC level in sawm nan si. Cu lawng si loin khuaia zong sakpiak dingin hika hin Khrihfabu nih sawm nan si caah thalei zaanghlei zong nan kan cawipiak nak lai hika hmun hin hun sawm ṭhan kan duh hna. Hi pulpit thiang in Pathian bia chimnak caanṭha ka hmuhnak a voi thumnak a si. A voi khatnak ah cun Pathian sinah Khrihfa kan sinak ah hin lunglawmhnak chim hi zeitluk in dah a biapi ti hi ka chim i a voi hnihnak ah cun Kolos dal thum caang hnih chung i Khrih cu bawi ah nan i ser caah amah he pehtlai tein nung u timi Pathian he pehtlaihnak nun hi zeitluk in a biapi ti kha a voi hnihnak ah kan chimmi a si. Tuzing ah hin Profet Amos cauk chung i kan hmuhmi thawngṭha biading le dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter u timi kong dinnak kong hi chim kan i tim. Profet bia a si caah a bia hi a fak ngaingai i tuzing i thawngṭha ka chim zong hi khatlei cun thawngṭha chim kaa tim ahhin keimah zong ka lau pah. Profet bia a si caah a fak pah men lai. Cu cathiang i kan hmuhmi cu kan chim tikah pumpak kan nunnak cio ah Pathian bia nih Pathian nih bia a kan ruah, a kan chimh ve timi lungput he nan rak ngeihnak lai zong kha hika hmun hin sawm kan duh hna. Profet te hi vui tampi cu an bia ngaih a nuam lo, an bia ngaih a har ngai. Zeicahtiah minung kan nunnak ah hin Hopaoh nih bia hmaan kan duh nain mi nih a hmaan ning tein an kan ti tikah kan celh tawn lo. Cucu si zumtu hna nunnak ah Israel mi hna nunnak ah Pathian nih a duh lomi hna hitin nan nun caah ka duh lo a timi a si caah cu a chimmi nun cu kannih sinah tah um ve maw ti hi hi cathiang in kan nun i check dingah sawm kan duhmi hna a si. A ngaih a har ngai men lai nain Pathian bia a si caah cucu lungtho thatho tein ngeih ding kan sawm hna ti kha biahmaiṭhi ah chim ka duhmi a si. Atu chan atu atu chan tinak in nihin kan sining kan rampi hrum-ainak le harnak kan tuarnak hi a hrampi ka vun ruah ve tikah hin ka hmuhmi thil pakhat cu kan ram nih hin dinnak a ṭanh lo caah a si ti hi cucu hmuh khawhmi a si. Dinnak um lo tikah dinlonak i a hung luangmi theitlai cu harnak le fahnak le ngaihchiatnak kha a si zungzal i cu kan sining he pehtlai in kan Khrihfabu nih tukum ah tlangtar kan i ngeihmi kha hun hrawmh ve kan duh hna i hika hin tlangtar kan pale nih Joshua cauk dal khat caang ku an kan tar piak i hihi cu kan pale nih voi tampi an chim cangmi a si caah khan hihi chim loin hi Amos chung i kan hmuhmi Pathian bia tu hi i ruah dingin kaa thimnak a si. I prophet Amos hi kumzabu BC kumzabu pariat hrawnghrang i rian a rak ṭuanmi a si. Anih hi prophet fapa zong a si lo, biaknak i chung i ummi zong khi a si lem lo. Amah nih ti bantukin tuu a zuami sycamore thingkung a cinmi khi lothlo thingphawr sawsawh te khi a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a sinah a phak ve tikah cu Pathian bia a sin i a phanmi cu thlanglei pennak ah a ummi a si nain chaklei pennak Israel pennak ah khan a va kal i Pathian bia cu a chimh hna. Hi lio chan ah hin Israel mi hna hi an khuasak tintuk a rem lio te a si. A fawinak cun sipuayi lei ah an tlamtlin lio, an khuasak a nuamh lio te a si. Biaknak lei in kan zoh zongah biakinn ah program phunphun a um i thangṭhatnak hla kha sunglawi ngai in an sa i pekchanhnak zongah an ti kho ngai i biaknak lei zongah hiti a lenglei in zoh tikah an i biatak tuk lio a si. Cu bantuk in nainganzi lei in rammi ram kong in kan zoh tik zongah an ram ah hin daihnak, hnangamnak, lawmhnak um lio caan a si. Aho he hmanh an i tuk lio caan a si lo. Hnangam tein an um. Cu lio caan ah cun a lenglei in zoh tikah a tlam a tling ngaimi, aa nuam ngaimi sipuai yin, bata yin, naingan yin, phunphun shudong tampi kan zoh tikah an si a nuamh lio te, an caan ṭhat lio te a si. Sihmanhsehlaw profet sinah Bawipa bia a phak tikah an nunning ah, an sining ah Bawipa a lung a tling hrimhrim lo. A pakhatnak ah kan hmuhmi cu Amos cauk dal hnih caang ruk in caang sarih kan rel si ahcun nannih a sual lomi nannih nih a sual lomi kha ngun ah nan zuarh hna i misifak kha kedan tuak khat ah nan thlen hna. Annih nih sifak Annih nih sifakmi hna kha an lu vawlei ah an lamh chih hna i minauta pawl kha lamthlang ah an en hna, a ti. A rummi hna, thil a ti khomi hna nih khan sifakmi hna kha nan rialdip hna, an lu nan lamh hna, nan en hna, a ti. I profet a si caah khan an lu ngaingai cu an va lamh chih hna lai lo nain chim duhmi cu nan thlanglamh hna, nan nek hna, nan serhsat hna ti kha chim duhmi a si. Baibal ca hmun tampi ah kan hmuh. Sifak harsami hna, ngakṭah hna, nuhmui hna zohkhenh hi biaknak thiang a si tiah Bawipa nih a kan cawnpiak i nihin kan ram kan sining ah hin uknak ah biaceihnak hmun ah dinnak a leng ve maw? An kan chim tawnmi cu biaceihnak hmun ah tangka kha a holh a si ahcun biatak cu dai tein a ṭhu ee an ti tawn. Cozah zung a ṭuanmi hna, biaknak lei zong rian a ṭuanmi hna kan si ah kanmah kha mi pahnih lakar i biachattu kan si tikah mithmai zoh in bia kan chim maw? A rummi hna le thil ti ko hna kan ṭanh hna in sifakmi hna cungah namnehnak in bia kan chim maw? Bia kan chat maw? Innhmun an i cuh tikah sipin pawl nih biading kan chim maw? Biaceihnak hmun ah dinnak a um maw ti hi a pakhatnak hi a kan zuamcawhtu a si. Cucaah cun kha lio chan ah mirum mi hna kha an rum chin lengmang i sifak mi hna kha an niam chin lengmang. Mirum mi nih sifak mi hna nan serhsatmi hi ka duh lo tiah Bawipa nih a pakhatnak ah a chimmi hna a si. A pahnihnak ah Pa le fa nih nu pakhat kha an pahnih in an fuh i cuticun ka min kha an thurhhnawmhter ti. Dal hnih caang suihnak ah chim. Pa le fa nih nu pakhat kha an i hrawm i ka min nan thurhhnawmhter a ti. Pahnihnak cu nupa sinak ah ningcang loin khua nan sa ti. Pathian nih nupa sinak kan timi cu aa ṭhi ummi hna nunnak ah Pathian nih thluachuah a pekmi a si. Aa ṭhi i ummi hna nunnak lawng i hman dingmi thi a si. Sihmanhsehlaw i ṭhit um hlan ah nupa sinak cu bantukin i ṭhit um hnu zongah pa nih nu dang duhnak, nu nih pa dang i duhnak, nupa sinak ningcang lo hmannak hmun ah Bawipa a lawm lo. Kan nunnak ah, kan zatlang ah Pathian nih thluachuah a pekmi a si. Eden dum ah vawleipi hi karh u law tiah Bawipa nih ṭhitumnak thluachuah a pekmi a si. Cu chungah hman dingmi Pathian thluachuah a pekmi thil kha ningcang lo i kan hman sual ahcun cucu Bawipa nih a lawmhmi thil a si lo. Voi tampi pulpit cungah chim a har ngai. Nu nih sifah an celh lo i an phohpian tawn an ti. Pa nih rum kan celh lo i an phohpian tawn an ti. Rum deuhdeuh pa nih nupi dang ngeih duhnak thinlung kan ngei sual maw? Nu nih sifah ruangah hlan lio ah Malaysia ka rak tum a rak tam tuk tikah nupi le rak phohpianmi tampi an um. Ka biahram ah ka chim cang, ka chimmi a ngaih har men lai. Cucu Bawipa nih a lawmh lomi thil si. A pahnihnak kan hmuhmi si. Nupa sinak, nu pakhat kha pa, a pa le a fa nih an i hrawm tikah Bawipa aa lawm lo. Cu bantukin ka min ningcang loin nan hman, a ti. Cucu kan nunnak ah kan zatlang nun Khrihfabu nun um maw? A pahnihnak kan zoh dingmi si. A pathumnak, dal hnih caang riatnak. Biahrennak ca i an lakmi puan cungah khan biakṭheng pawng kip ah an it i an Pathian inn chung khan dantatnak i an lakmi zureu kha an din. An sual ngaingai. Biahrennak biakamnak caah saphaw cung i an ṭialmi kha zei rel loin cu hmen cu an lak i an ri cang hnu ahcun an i lak duak i cuka hmun ahcun an innte ah si loin a kenkip ah an it an zau i zu an ding i an ri an hai i cuticun khua an sa a ti. Rithainak hmun ah Bawipa aa lawm lo. Kan khua kan ram ah hin tangkua tanghra kan rak kai lio a sawng i sia tete sia kan rak ṭun lio hrawng i lamkam i a cawsai a zuarmi zong kha zu an zuar ahcun kum thum ahcun ṭe-inn ṭhaṭha a sami tampi kan hmuh hna hi Hakha hin. Hakha hin kei khuathar khi kalnak lam a si i lam ṭha ṭha lam pawng inn ṭha ṭha khi Kawl nih an i lak cuahmah cang khi zu lawng te an zuar. A cawtu cu hodah an si hnga kan ti ahcun kanmah Laimi kan si. thih cu loin zu cu ma u se tiah an kan ti piak i zu dingmi cu an tar manh lo ti si tar hlan ah khan an kan thihtak lengmang ti si. Kan khua kan ram ah hin kan ṭhangcho kan ti lio ah ṭhatlei kan panh kan ti lio ah hin din einak hna a karh ve maw? Din einak hmunhma Bawipa thluachuah um bal lo. Cucu a pathumnak kan nun kan check awk a si. A palinak ah dal nga caang hra. Ṭhatlonak tuahtu zung i a chuahpitu a hua i biatak a chimmi a fihmi hna a ti. Biatak a fihmi hna. Biahmaan a ṭanhmi a domi hna. Israel mi hna an nunnak ah zung i biaceihnak a chuah tikah a hmaanmi bia tette a chimmi a dir ngammi nan huat hna a ti. Ka biahram i ka chim bang mifim pakhat nih cun biatak hi chim ning law hika hmun ah in thleh boh dih ka si lai, khika hmun zong ah thleh boh dih ka si hnga tiah mifim cauk pakhat ah ka rel bal. Biatak chim hi atu lio ah ṭih a nung i cu biatak cu kan rampi nih a duh lo lio caan a si. Kan nunnak ah hin a hmaanmi kan ṭanh maw, a hmaan lomi ah dah kan dir? Biatak ṭanhmi a fihmi hna tiah hika hin a ti. Cu bantuk cu kan nun ah i check ve usih. Dal riat caang nganak. Ephah kha hmetter deuh usih law sikel kha nganter deuh usih. Cun cuailung kha zanter deuh usih. Israel mi hna nunnak ah Bawipa nih a duh lomi dinnak an ṭanh lonak a langhnak a panganak cu khoika hmun ah dah a lang kan ti si cun cuai deu an hmang ee a ti. Cuai lung kha zanter deuh usih. Market i sa thatmi ma cun ka ruat thiam u law. Hlan lio sian kan rak kai lio ah sia siang nawl hi a kan chimh i market i sa kan cawkmi cu a ti thui hna a tlawm chin lengmang i a hnu cun cucu ei lawng hna kan cawk te la ti. Siang kan rak kai lio a rak kan ti i ka philh kho lo atu tiang atu cu Australia um cang i. Ka kha market nih an hmanmi lawng sathatmi lawng a si men lai lo. Zeidang zong ah a si kho men. Cu bantuk in Exodus dal 20 cang hleng ah cun nan fir lai lo a ti. Cuai deu hman timi cu a sining ding a simi kha a si lo tinak khi si cu mu. Tikel zakhat a rit dingmi kha 75 si 80 kan chiah i 15 si le 10 kan mah nih kan i hlep tinak si cu a sining a si lo tinak a si cu. Fir timi zong cu si ko lo maw? A sining in a si lomi. Cucaah cun kan nunnak ah hin cuai deu hi hman cio khawh si. Pastor kan sinak ah thlarau tirawl petu a si dingmi nih Pathian bia kan rel lo i ca kan rel lo cun chim awk kan nei ve lo. Kan nunnak ah chim awk um lo. Cu zong cu cuai deu hman si ve ko. Rian ngeitu hna nih kan rianṭuanmi hna kha pariat in panga tiang a si. Heh tiah rian kan hnek hna i paruk tiang hna kan hnek hna a si cun cu zong cu cuai deu a hmaan lomi si. Rianṭuanmi zong nih pariat in 12 pakhat in panga tiang tiah rianṭuan caan a si. Cu rianṭuan caan ah zang awl kan duh i heh tiah chuang kan khusian zong cu cuai deu ṭhiam si. Kan nunnak an cuai deu um maw? A sining i a si lomi paoh kha cuai deu si ko. Cu bantuk cuai deu cu Bawipa nih a fihmi a si. Cu bantuk i hi cathiang chung kan relmi cu bantuk in a dang tampi char awk um lai nain hi panga hi kan hun char khawhmi a si. Cu bantuk i an nunnak um caah sifak harsa hna an serhsat hna i nupa sinak ningcang lo in an hman i rithainak an hmang i biahman an doh i cuai deu an hman caah cun Bawipa an lung an cungah an lung a tling lo. Zeiruang dah Bawipa an lung a tling lo? Dal thum caang hnihnak in ka rel ta lai. Vawleicung miphun vialte lakah hin nanmah lawnglawng hi kan theihhngalhmi hna nan si. Cucaah nan ṭhatlonak vialte ruangah hin dan kan tat hna lai ti. Bawipa nih vawlei cung ah minung tampi an um ko ee a ti. Minung tampi cu ram tampi cu an sual len zong hin Bawipa zei a poi lem lo. Sihmanhsehlaw nannih cu ka mitfang bantuk nan si, kaan thimmi hna nan si, kaan theihhngalhmi hna nan si a ti. Theihhngalh timi biafang hi a thuk ngaingai. Genesis cauk kan zoh si ahcun Adam nih a nupi Evi kha a theihhngalh i fa a pawi ti nan hmuh lai. Samuel cauk nan zoh si ahcun El Elkanah nih a nupi Hannah kha a theihhngalh in fa a pawi tin hmuh lai. Chim duhmi cu nu le va karlak i i pehtlaihnak a thukmi bantukin Bawipa nih annih cu a theihhngalh hna i a pehtlaih hna ti khi Bible nih chim duhmi a si. Mi sawsawh nan si lo, nannih cu ka thimmi, ka theihhngalhmi nan si tiah Pathian nih a ti hna. Cucaah cun nan sualnak ruangah dan kan tat hna lai ti. Pathian nih a dawtmi fanu fapa kan si tikah hin sualnak chung i i nuamh luaimainak cun harnak chung um kha Bawipa nih a kan duh deuhmi si. Israel mi hna sualnak chung a i nuamh caan saupi nuam kha Bawipa nih a siang hna lo. Cu bantuk in Johan thawngṭha del hnga cang 16 kan kan rel si ahcun nannih cu a ti kan thim hna i zungzal a hmunmi theitlai ding kan thim hna e nanmah nih nan ka thim lo keimah nih kan thim hna e tiah Jesuh Khrih nih a kan ti. Cu bantuk in Efesa dal khat cang linak kan rel ta rel si ahcun Vawlei ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le sui awk um lomi kan si awk si ti. Pathian nih hin Khrih Jesuh ah kannih cu thimmi fanu fapa kan si caah a hmai ah sui awk um lo le a thiangmi um ding hi Bawipa nih a kan timi a si. Mi sawsawh nan si ti lo. Kan pum cu thlarau biakinn a si, a man in cawkmi si, thisen in cawkmi si cang. Israel mi hna Pathian nih thim bantukin kannih zong Khrih nih Pathian nih Khrih Jesuh ah thimmi fanu fapa kan si. Cucaah cun sualnak chung i a cung i langhtermi thil panga i kan nunnak caan kan hman ve ding hi Bawipa nih a duh hrimhrim lo. Cucaah cun cu bantuk i caan kan hman si ahcun Pathian nih zeitindah a kan ti lai ti kha Exodus chungah fiang tein kan hmuh. Exodus dal sarih caang kua caang kuan caang hra ka rel ta hmanh lai. Cucaah Bawipa nan Pathian cu Pathian a si kha hngal tuah u. Amah zumh awk Amah cu zumh awk tlak Pathian, amah a daw i a nawlbia a zultu hna sinah chan thongkhat tiangin bia a kam i a fekmi dawtnak a ngei. Amah a huami tu cu hrawh awkah anmah cung lila ah teirul a chammi a si. Amah a huami cu a dinhdorh lai lo, chikkhat te ah a lu a lehrulh ko lai, a ti. Bawipa nih amah a daw i a nawl a zulmi cu chan thongkhat tiang thluachuah a pek hna. Asinatein a nawl a zul lomi, sualnak a tuahmi cu a dinhdorh lai lo, a lehrulh hrimhrim lai tiah hika hin Deuteronomy chungah kan hmuh. Cucaah cun cu bantuk i sualnak an tuah ruangah cun Pathian bia Deuteronomy chungah kan hmuh cang ka rel cang bantukin hika in a theipar tin nan zun lai tiah a ti hna kan ti si ahcun dal nga caang 11 ka rel ta lai. Nannih nih sifak kha nan lamhchih hna i rawl kha hramhram in nan chuh hna caah nannih nih lung Remhmi inn cu i sak hna hmanh u law an chungah nan um lai lo. Nannih nih mitsur dum ṭhaṭha i ser hna hmanh u law a hang kha nan ding lai lo, a ti. Pathian nih cu bantukin ka nawl nan zulh lo i sualnak kha nan tuah caah inn ṭhaṭha lung in nan i sak hna nain inn remrem atu chan kan chim te inn ṭhaṭha steel structure in special in nan sak hna nain cu inn chungah cun nan um manh lai lo a ti. Misur dum kha sifak mi hna kha an lo nan chuh hna i misur dum phun ṭhaṭha kha nan cin misur thei kha nan wai ah nan thlak hna i zu ah nan tuah hna i kan ding lai kan i nuam lai nan ti nain cu zong cu nan ding manh lai lo a ti. Chim duhmi cu nan tuahmi thil kha a theipar nan zun lai lo ti chim duhnak si. Pathian kan cungah a lawmh lo si cun dinnak kha kan ṭanh lo a si ahcun he tiah rian kan ṭuanmi zong hi a laka si lai. Deuteronomy dal 20 le dal riat caang 30 ah khin tampi. Thuapi a chimmi cu chungah tlangval nih nu nan ham lai natein nupi ca nan ham lai natein nan ṭhi man lai lo midang nih an lak lai ti te hna um. Deuteronomy dal 20 le dal cang chungah khin tampi a ṭialnak kan hmuh. He tiah lungrethei in thlanhri puak in kan i zuam len lai natein Bawipa kan cung i aa lawmh lo si ahcun a theipar kan zun lai lo. He tiah inn ṭhaṭha kan i sak lai nain a chungah kan um manh lai lo ti kha hi kan Pathian bia a si. Dal ruk caang li in caang sarih ka rel ta lai. Cucaah saltangmi hna lakah khan hmaisuang ah nannih cu nan kal lai i cucu nan i nuamhsaihnak a donghnak cu si lai. Vuiho in a tanglei ah khan hika hin dal nga in kan riah tang kan sin vuiho in tuahmi ihkhun te hna nan it men lai, chiti ṭhaṭha te hna nan i jet men lai. Sihmanhsehlaw nan donghnak ngaingai cu saltang nan si lai i saltang hmenh ahcun hmaisuang ah kalpimi nan si lai a ti. Hihi a chimmi a rau lo. BC 721 ah hin Assyria nih an hung tuk taktak hna i a fim deuh, a thiam deuh le pa tlangval vialte kha an kalpi taktak hna. Bawipa bia cu a tling i sal ah cun kalpi an si taktak. Dal nga cang hlei kuanak ah zeitin ti hna kan ti sin a chim rihmi cu minung nih chiandeih an zamtak i vom he an i ton bantuk inn chungah an luh i vanpang an vun dah i rul nih a rak cuk bantuk a si lai. Cu Bawipa dinlonak a tuahmi hna cu kan zam lai tiah nan i tim len lai. Sihmanhsehlaw nan zam kho hrimhrim lai lo a ti. Chiandeih sinin kan zam lai, chiandeih nih a kan sian ti ke, chiandeih nih a kan nam ti, chiandeih sinin nan zam lai ti, khoika dah nan vai ton lai ti cun vom he nan va tong lai, vom nih khan a rak in kheuh dih ṭhiam hna lai ti. Inn leng ah ral um e nan ti lai, nan i thup lai, inn chungah nan vung thup lai, pang nan vun dah hrawnghrang hin rul nih an tuk ṭhan hna lai ti. Khoika hmanh ah Bawipa mithmuh chung luatnak um hrimhrim lo. Hi Bawipa thinhunnak in nan luat lai lo ti kha Pathian bia a si. A si ahcun nihin ah hin ruah um ngai. Voi tampi miṭhalo kan timi hna, mipuar mihra kan timi hna hi vawlei tuanbia kan rel ah siseh, nihin kan chan zong ah hin nihin ah hin zia annih Bawipa nih cutin a ti ko hna nan zia atu hi an chan a sau ko ṭung, an puar thau ko ṭung, an i nuam ko ṭung, ziah Bawipa nih a lehrulh kun hna lo ti hi ruak um ngai ṭhan khat lei ah. Hi biahal cu biahalnak cu a har ngaimi a si i kanmah hlan ah hin David nih hin Salm caṭialtu nih a rak hal diam ve cang. Salm dal 70 le dal thum kan zoh hmanh lai. Miṭhalo mi cu hi bantuk hi an si ko. Thil tampi an ngei i an ngei chin luaimai. A si kun ahcun thiang tein nun kaa zuam i ka kut in sualnak tuah lo kaa sum hi pakpalawng a si, a si ko lai. Pathian chun nitlak harnak na ka inter i zingfa tein dan na ka tat. Cu bantuk bia cu rak chim ning law na mi hna cungah rawitu ka rak si ṭung hnga. Cucaah hihi hngalh a har tuk ko nain hngalh awkah kaa zuam a ti. Salm caṭialtu nih bia a hal ve. Bawipa, miṭhalo mi hna an puar thau ko ṭung, an i nuam ko ṭung. Kei zeihmanh tuah lo tein sualnak tuah lo tein thiang tein ka nun sum tiptep te ka um hi sullam ngei kun maw pakpalawng maw si kun ne zeidah a sullam si kun tiah Pathian kha a ti. Sihmanhsehlaw ka hin amah nih cucaah hihi hngalh a har tuk i hngalh kaa zuam ee a ti. Cu thil hna cu na biakinn chung i ka luh tik ceu ah miṭhalo hna cungah zeidah a tlung lai ti kha ka hngalh. Lam nal ah na chiah taktak hna i rawhralnak cungah na tlakter hna. Chikkhatte an rawk i an donghnak cu ṭihnung ngaingai a si. Bawipa annih cu zanmang bantuk an si. An na hun i hlauh tikah annih cu an lo caw. Sihmanhsehlaw miṭhalo mi hna, misual mi hna, sualnak a tuahmi hna cu a ti. Pathian biakinn chung ka luh lawng ah khan ka lung a fiang. Bawipa nangmah nih lam nal ah na chiahtak hna i annih cu zanmang bantukin zan i kan hun i hlo i zing ah um ti lo bantuk hin annih cu an lo ko lai. Bawipa nih a hrawh hrimhrim ko hna lai ti kha hika hin Pathian bia a si. Cucaah cun miṭhalo mi hna a tlamtling ngai le lawm ngai ummi an lawh tikah khin lungretheih um hlah usih. Bawipa nih a caan a phak te cun a hrawhhral hna caan a phan ve te ko lai. Cucu hika hin Pathian nih bia a kan kamhmi a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Pathian nih hin lenglei kan sining nakin chunglei kan sining hi Bawipa nih a zoh deuh zungzalmi a si. A lenglei ah zeitluk hmanh in a tlamtlingmi le aa lawm ngaimi, aa nuam ngaimi kan lawh zongah a chunglei kan nunnak ah Bawipa he kan i pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun a cunglei ka chimmi vialte hi kan cungah a tlung dingmi a si. Cucaah cun hika hin dal nga chungah khan atu kan hun rel bantukin biaknak ahcun nan puai hna cu ka huat hna ze ka rel ti hna lo, nan sunhsakmi pumhnak hna cu ka duh hna lo, nan nih raithawinak le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo, a ti. A ngaingai kan ti ahcun biaknak kan timi, Khrihfa nun kan timi hi biakinn in biakinn leng kan chuah khin aa thawkmi si tawn. Biakinn chung i zeiti Pathian kan thangṭhat tinak in pul hika biakinn kan chuah hin zeitindah innpa he kan i pehtlaih, zeitindah kan ṭuan hawi he kan i pehtlaih, zeitindah kan nun kan can ti hi Bawipa nih a duhmi a si. Nan raithawinak hna cu ka cohlang ti hna lai lo, nan hla aw cu ka theihter ti hlah u, nan thanglawi cu ka fih cang hna, tiah Bawipa nih a kan ti ve sual nakhnga lo. Nan thawhlawm cu ka pe ti hin hlah u. Chim duhmi cu pulpit thiang kan phak hlan ah hin, biakinn chung kan phak hlan ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak a hmaan hmasa, biading le biatak kan ṭanh hmasa a herh ti kha hika hin ka langhter duhmi a si. Cucaah cun a timi cu biading kha tiva bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u, a ti. Cu lawng si loin hika hin Jeremiah zong nih cu bia cu a chim ṭhiamṭhiam in Jeremiah dal kua cang hra dal kua cang 20 le cang li hi ka rel ta hmanh lai. Zeicahtiah keimah cu bawi ka si i Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak an si, tiah Jeremiah chung zong kan hmuh. Biading le dinnak tuah hi Bawipa lawmhmi thil a si. Cu lawng si loin phungtluk bia chungah kan hmuh rihmi cu Phungtluk bia dal 20 le dal khat caang thumnak ah kan hmuhmi cu dinnak le biading tuah kha raithawinak nakin Bawipa nih a cohlan deuhmi a si, a ti. Kan nunnak ah hin Bawipa nih a lawmhmi thil cu biading ṭanh, dinnak tuah, cucu Bawipa nih raithawinak in a cohlanmi a si. A dong lomi, a cat lomi tiva bantukin luanter u tiah a kan ti. Cu bantuk dinnak tuahnak hmun ahcun miphun cu a lianngan zungzal a ti. Dinnak a tuahmi miphun a ṭanhmi kan si si ahcun kan innchungkhar ah, kan Khrihfabu ah, kan rampi kan i hruainak ah a ṭhangchomi kan si lai. Sihmanhsehlaw sualnak cu zei miphun paoh cah ningzahnak a si a ti. Sualnak cu dinlonak ṭanh, dinnak ṭanh lo kha si ko, biading huat kha si ko. Cu thil nih cun a zorter i a kan hmetter lai. Sihmanhsehlaw dinnak kan ṭanh ahcun kan miphun a lianngan lai. Dinnak le biading hi a cat lomi tiva bantukin pumpak kan nunnak, kan innchungkhar kan nunnak, Khrihfabu nunnak ah hin luanter ko hna usih ti hi tuzing thawngṭha nih a kan sawmmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.